бағдарламаның басты демеушісі Мола Порт. Апорт молында сатып алда сыйлық ал науқаны жүріп жатыр. Сіз мұнда кез келген дүкеннен 15 мың теңгеден аса сауда жасасаңыз, сіздерге тамаша сыйлықтар беріледі. Еліміздегі ең ірі апорт молында акция өтіп жатыр. Сатып алда сыйлық ал. Бұл сыйлықтарға біз барлық бутиктардан сіздердің өздеріңіздің чектеріңізді алып келесіздер, ал біз сіздерге сыйлық береміз. Бұл сыйлықтар бізге бүгін күні бойына балаңыз Гавай аквапаркіне шомылады және фитнес-залға, отбасылық фитнес-залға қолдана аласыздар. Бұл фитнес-зал әрқайсысы 3 сағаттан үлкен ер адам, әйел адам және балдар келіп қолдана алады. Тағы бізде Next компьютерный игровой зал, ол жерге 30 минут балаңызды ойната аласыз. Тағы Funky Town игровой залға, аттракциондарға, ол жерге үш аттракционға тегін балаңызды ойната аласыз. Әшекейге қызықпайтын әйел заты жоқ. Апорт молында орналасқан Серебро дүкені жеңілдіктерін тіпті 90%-ға дейін түсірген. Ол үшін сатып алушылар өте қуанышты. Біз бүгін Апорт мол және Серебро дүкеніндеміз. Біз өзіміздің Лара досымыздың туылған күніне осындай керемет сыйлық алып беріп жатырмыз. Лараның да көңілі толақ деп ойлаймын. Келіңіздер, мұнда науқан жеңілдіктер жүріп жатыр 90%-ға дейін, ол өте керемет. Келіңіздер, көріңіздер және алыңыздар. Молапорт. Алматыда орналасқан еліміздегі ең ірі апорт молында Серебро дүкені орналасқан. Онда біз сіздер үшін барлық әшекейлерді 90%-ға дейін жеңілдіктермен сатамыз. Біз сіздерді күтеміз, келіңіздер. Балалар дүкенінен 15 мың теңгеге сауда жасап, тамаша сыйлыққа ие болған қала тұрғыны Серікжан қуанышты екенін жеткізді. Сегодня я сделал покупку. Мен бүгін апорт молдағы Baby Juice дүкенінде сауда жасадым. 15 мың теңгеге ұлыма аяқ киім алдым. Ол үшін апорт мол маған мынандай керемет сыйлықтар берді. Сіздер де келіңіздер. Baby Shoes дүкенінде барлық аяқ киімдер тамаша жеңілдіктермен сатылып жатыр, дейді дүкен әкімшісі. У нас в Молапорте. Бізде апорт молда Baby Shoes дүкенінде қысқа аяқ киімдер 20%-дық жеңілдікпен сатылымда. Біз сіздерді өз дүкенімізде күтеміз. Ал түрлі мерекелік кештер мен күнделікті тағатын әшекейлер сататын балауса дүкені де өз тұтынушыларына 20%-ға дейін жеңілдіктер жасапты. Бізде қазір балаусада 20%-дық жеңілдіктер. Апорт молынан келіп, балаусадан сауда жасауларыңызды күтеміз. Мен бүгін балауса компаниясынан осы тамаша әшекей бұйымдар сүйіктіме алып отырмын. Мөлдерге өзімізге қатты ұнап жатыр. Енді болашақта да бұйыртса осы жерден аламыз деген ойдамын. Сонымен еліміздегі ең ірі апорт молы ұсынған жеңілдіктер мен сыйлықтардан құр қалмаңыздар. Сауда жасағаныңызға алғыс айтатын орталық сіз үшін тосын сыйлар жасаудан жалықпайды.